Mupulani ya Mulungu Chilichonse chimatha kukhala Chida. Palibe chingaifoilitse pulani ya Mulungu kupatula iwe amene ukufuna kupulumutsidwawe. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amene. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takulandirani ku Ulaliki wathu uno oyamba chaka chino cha 2024, chaka chimene tangochiyamba kumene. Sungalowe mu chaka cha nyawani opanda mapulani ayi. Sungalowe mu chaka cha nyawani opanda mapulani. Chifukwa chake lero tikunena kuti mutu wathu mpulani ya Mulungu tizindikire china chilichonse chitakhala Chida. Ndipo pulani imeneyo imene Mulungu akupangiraniyo palibe wina aliyense angaifoilitse kupatula iweyo amene ukuyitanisa chipulumutsowe. Ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera pa Genesis chapter cha 39. Tiwerenga Genesis 39 chapter cha tunthu chonsecho, ndiye mumvesere bwinobwino. Nkhani yake ndi ya Yosefe ndi mkazi wa Potifara. Aismaeli aja adapita naye Yosefe ku Igupto, kumene Potifara Mwegipto nduna ya Farao ndiponso mkulu wa asilikali olonda ku nyumba ya mfumu adamugula. Chauta anali naye Yosefe, ndipo anamthandiza kuti zonse zimuyendere bwino. Adakhala m'nyumba ya bwana wake mwa Igupto uja. Bwana wakeyo adaona kuti Chauta anali naye Yosefe ndi kuti ankamukhozesa pa zonse zimene ankachita. Potifara anakondwa naye Yosefe poona mmene ankamtumikirira. Choncho anamsandutsa kapitawo wa nyumba yake ndiponso woyang'anira zonse za nyumbamo. Kuyambira nthawi imene Yosefe adayamba kusamalira zonse za nyumba ya Potifarayo, Chauta adadalitsa zonse ku nyumba kwa Mwegiptoyo, ngakhale za kuminda kwake chifukwa cha Yosefeyo. Choncho Potifara adayika m'manja mwa Yosefe zake zonse, kotero kuti sankalabadiranso kanthu kalikonse koma chakudya chokha chimene ankadya. Yosefe anali wamaonekedwe abwino ndi okongola. Patapita kanthawi, mkazi wa bwana wake adayamba kusilira Yosefe. Sono mkaziyo adauza Yosefeyo kuti, bwanji ugone nane. Yosefe adakana, adati, chifukwa chani choti ine ndikugwira ntchito muno bwana wanga salabadiranso kanthu kalikonse ka nyumba muno? Adandipasa ukapitawo woyang'anira zake zonse, ndipo ulamuliro pa zonse za nyumba muno uli m'manja mwanga, osati m'manja mwake. Sadandimane kanthu kalikonse kupatula inu nokha, pakuti ndinu mkazi wake. Sono kungatheke bwanji kuti ine ndichite chinthu choyipisisa choterechi ndi kuchimwira Mulungu? Ngakhale mkazi uja ankalankhula mawu amenewa kwa Yosefe siku ndi siku, Yosefeyo sankamvako mpang'ono pomwe, ndipo sankalola kuchita naye zoyipa. Koma siku lina Yosefe adalowa m'nyumba kuti agwire ntchito, ndipo panalibe antchito ena m'nyumbamo. Mkazi uja anagwira mwinjiro Yosefeyo namuza kuti ugone nane basi. Koma iye anathawira pabwalo kusiya mwinjiro uja uli m'manja mwa mkaziyo. Sono mkazi uja ataona kuti Yosefe wasiya mwinjiro ndipo wathawira pabwalo, anayitana antchito a nyumba nauza kuti, mwaziona izi? Mwamuna wanga anabwera ndi Muhebri uyu m'nyumba muno kuzandipuza ine. Iye anakalowa kuchipinda kwanga nandinyenga kuti ndigone naye, koma ine ndimakuwa kwambiri. Sono atamva kukuwa kwangako wasiya mwinjiro wake m'manja mwangamu nkuthawira pabwalo. Mwinjiro adangousunga m'manja kudikira mpaka bwana wa Yosefe atabwera. Sono atabwera anansimbira nkhani yonseyo, adati, kapolo uja wa Chihebri munabwera naye nyumba munoyu analowa kuchipinda kwanga kukandipunza ine. Koma ine nditakuwa, iyeyo anasiya mwinjiro wake pafupi ndi ine nkuthawira pabwalo. Mbuye wake wa Yosefe anapsa mtima kopsa atamva mawu a mkazi wake onena kuti inde
izi ndi zimene wandichita kapolo wanu. Pompo anammangisa Yosefe nakamsekera ndende mmene ankasungamo akaidi a mfumu, ndipo anakhala mmenemo. Koma chauta anali naye Yosefe, nankomera mtima kwambiri, motero kuti wosunga ndende anakondwera naye Yosefe. Anansandutsa kapitawo oyang'anira akaidi anzake onse, pamodzi ndi zonse zochitika mmenemo mndendemo. Zonse zinali m'manja mwa Yosefe, ndipo wosunga ndendeyo sankayang'aniranso kanthu kena kalikonse, chifukwa chauta anali naye Yosefe, ndipo ankankhozesa pa zonse zimene ankachita. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Inoyo ndi Christmas, tidakali munyengo ya Christmas, kukondwera kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Funso, kodi Ambuye Yesu amazatani? Kodi amabwera kuzatani? Kodi inuyo phindu lake mmaliona la zimene anabwerera? Inuyo mundivomereza kuti pali anthu amene saonapo kusiyana kulikonse kuti ati Yesu anabwera kapena sanabwere ata. Mwinanso inu muli gulu kuti simukuonapo chilichonse chosiyana. Ngati ndi choncho musadabwe. Baibulo linasiyanisa kale amene azaone phindu lake ndi amene sazaliona phindu lake. Mukatenga Yohane 1:9 mpaka 13 akusiyanisa anthu amene Yesu atabwera analabada za iye ndipo anamuziwa, ndi ena amene sananziwe. Ndipo limanena kuti kwa amene anamulandira nankhulupirira anawapasa mphamvu zoti akhale ana ake a Mulungu. Mukanditengera Mulungu serious, mukanditengera Ambuye Yesu serious, amapanga zinthu moyo mwanu. Mukanditenga ngati kuti ndi za njerengo, Christmas zakukhala za njerengo zongonena, palibe zochita chitike moyo mwanu. Ndikunena pano kuli anthu ena amene Christmas yasintha china chake moyo mwawo. Ambuye wabwera moyo mwawo chifukwa anamtengera serious. Yesu anabwera kuti munthu aliyense zinthu zake zimuyendera. Anabwera kuti inuyo zanu ziyambe kukuyenderani. Tikati kukuyenderani ndiye kuti zinthu moyo mwanu zizipita pasogolo. Kandi step imodzi, kandi ma step awiri, koma zipita kuti pasogolo. Kandi business, kandi kuntchito, kandi banja, kandi zinzake, kandi masewe zizipita pasogolo pa moyo wanu. Akubwera chifukwa kuti pena pake zinthu sizimayenda. Funso kumati chifukwa chani zinthu sizimayenda? Chifukwa chani inu ndine zinthu sizimatiyendera? Chifukwa chake ndichi choti anthu ananamizidwa, anthu amanamizidwa. Ulaliki wake tinapanga kale pano wakunamizidwa. Kunamizidwa ndiye chimolo. Ochimwa ndani? Ochimwa ndi munthu amene wanamizidwa ndi kukalowera kwina kwake kumene chimene akuchifunacho sakachipeza konso. Iya ukanza kuti ndikapita ndikufuna chimwemwe, ndikusakasaka chimwemwe. Kwina kuza kuti kusakasaka chimwemwe, lowera uku kamwimowa, lowera uku kasute chamba, lowera uku kabe zinthu za inake. Uzipita kumene kucha koma chimwemwe kusakacho sukachipeza, wasochera. Adamu ananamizidwa kuti adye chipaso akhala ndi nzeru, afanafana ndi Mulungu. Anachidya koma chongo chimaliza kuchidya wazindikira kuti alimali chani? Alimali ujeni. Malo mopita pasogolo abwerera mbuyo. Kuchimwa kuli ngati kutengedwa nkumangozungulira mchipululu, malo moti muzipita ku Kanaani. Nkumauzidwa kuti tiye ndipite ku Kanaani muli mchilimba munditu. Kuzidwa kuti tiye ndipite ku Joni, malo mopita nawe ku Joni ulendo nawe kuchigumula. Nkumakuza kuti tafika ku Joni kuja uli mchigumulamo. Pamene Yesu wabwera chikusowa iye ndi chakuti ifeyo timuziwe, inuyo mumuziwe. Ndipo muziwe kuti kodi iye zinthu zake amapanga bwanji, dziko lake amaliyendesa bwanji. Muziwe malamulo ake, ndipo mukhulupirire ndi kuyenda kuti iye akuyendesa ndi kukufikisani kumene mukupita. Nthawi zonse zinthu zimene zili m'Baibulo cholinga chake ndi chimenecho. Muziwe Mulungu, muziwe Yesu, mukhulupirire ndipo mukapulumuka. Yohane 17:3. Nthawi zina anthu timbalimbana ndi zikoli,
mene Mulungu analenga Mulungu sanalenge bwino Mulungu zizizi kuyenda bwino mamona kuti ifeyo tiyesese kulimvesa zikoli kuti tiziyenda mu njira zake tifuna kuti Mulungu asinthe zinthu mamoti ife tisinthe malo moyesesa kulimvesa zikoli ndi kumumvesa iyeyo timakhalira kudandaula kokhakoka ndi kulira kuti achere kunjako. Tatiye nino ndine kuzera mu nkhani tawerenga ija timuyang'ane Mulungu kuti kodi ndi otani, tiziyang'ane njira zake kuti zotani, timumvese pang'ono pokha. Choyamba chimene inuyo ndine tingamvese kuchokera mu nkhani ya Yosefe nchona kuti Mulungu ndi wa mapulani. Mulungu watu ndi wa mapulani, ndipo aliyense amene akufuna kuti aziyenda njira zake akuyenera kuphunzira kukhala munthu amene amatha kukhala pansi ndi kupanga mapulani. Ngati simunapange plani ya 2024 panopa January yasakamalizike musanapange plani, kandi ya kubanja kwanu, kandi ya kumphakati kwanu, kandi ya kuntchito kwanu, kandi ya moyo mwanu. Mukautenga moyo wa Yosefe muona kuti anali akuyenda plani ya Mulungu. Amenda plani ya Mulungu. Yosefe atakumana ndi abale ake ku Igupto, atanzunza atangulisa kenaka iye anazaonesa kuti ndine iwo ajayamba kuopa, ayamba kuchita mantha. Yosefe anawuza kuti musaope, zonse munandipanga zija inali plani ya Mulungu kuti ine ndisogole kubwera kuno, njala ikakakukusani kwanuko ine ndizakupulumuseni. Genesis 45 ndime ya 4 mpaka na 6 ndi plani ya Mulungu. Plani ya Mulungu silephereka chifukwa imakhala yopanda cholepheresa. Plani ya Mulungu silephereka ayi chifukwa imakhala yopanda cholepheresa. Chifukwa plani yake ndi plani yopulumusa, plani yake ndi plani yona kuti munthu zimuyendere. Chinthu chimodzi chokha chimene chimalepheresa plani ya Mulungu moyo mwa munthu ndi iweyo amene ukufuna kupulumutsidwawe, amene wakugwirani ukapolo kamachula kuti ndi Satana kandi ndani, sangalepherese plani ya Mulungu moyo mwanu. Amene ali ndi kuthekera kulepheresa plani ya Mulungu moyo mwanu ndi inuyo ofuna kupulumutsidwa inu. Ngati muli mu mphawi, plani ya Mulungu ndiyoti mutulukemo. Plani imene palibe angayilepherese kupatula inuyo. Ndikunena zimene chifukwa chona kuti chani, mmene Yesu anabwera ngati mpulumusi, vuto nambala 1 linakumana nawo iye linachokera kwa ndani? Linachokera kwa anthu amene amati apulumutsidwewo, amene anayamba kumakhala ngati kuti afuna afoirise plani ya Ambuye Yesu, plani ya Mulungu ndi opulumutsidwa omwewo. Ambuye Yesu atabwera, vuto limene linalipolo linali vuto loti malo kunalibe. Malo kunalibe. Anthu amene anali oti azapulumutsidwewo sanapereke malo. Amene anabwerera kuti awapulumutsewo anagulidwa ndi adani ndipo anampereka. Amene anabwerera kuti awapulumutsewo ndi amene amantukwana. Vuto ndi amene kuti upulumutsidwe iwe. Lerolo ngati dziko la Malawi likukanika kuti titukuke chifukwa kuti mwina ena ake atigwira umphawi umene watimbwandira, vuto si amene atimbwandira, vuto ndife opulumutsidwa ife. Titakhala kuti tapanga china chake, tamulandira Ambuye molondola, ifeyo dziko lathu tisakulipanga labwino bwino. Zina lake ndi Emmanuel, Mulungu ali nafe. Chimafuna iye nchakuti akabwera kuti akhale nafe, iweyo umpezere malo moyo mwako. Ngati afuna kuti azakupulumutse kumowa, choyambirira iweyo umpezere malo moyo mwako. Akupulumutse kuchamba, choyambirira umpase iweyo malo moyo mwako. Njifo yake step yoyambirira kwa onse amene akufuna kutembenuka ndi kupereka malo. Kupereka malo kwa Mulungu. Kumavuto ndonena kuti opulumutsidwa sapereka malo. Vuto nambala 2 ndonena kuti opulumutsidwa amachita mantha. Ndiye umanthawa Ambuye Yesu amene wakugwira pazanja kuti usaopetiye, ndi umanthawa kumathawira uko, kuyola kuti kuthawira uko kuja kumene utakapezewe mavuto. Petro akwenda pa nyanja ndi Ambuye Yesu
anachita mantha amenewo anampangisa kuyamba kumira. Vuto ndi upulumutsidwawe. Mateyu 14 ndi 29 mpaka 31. Vuto lachitatu ndiona kuti timaonjeza kulira ndi sitimamvesera malangizo ake ya Mulungu okuza zoyenera kuchita pamene uli m'mavuto. Chifukwa waonjeza kulira, iniyo mukuziwa kuti misozi imaphimba m'maso, misozi imavinikira maso kuona kuti sungathe kuona. Chifukwa cheto kumaliro anthu amapita kumaliro kuti akankhazike na malira uja. Chifukwa kuti na malira uja makhala kuti m'maso mwazaza misozi sangathe kuona china chilichonse ndi nsima yomwe samayiona. Ndi anthu aja amapita kuti azikamuza kuti ana malira nsima ndiyira apayi. Chifukwa kuti misozi imakhala yazaza m'maso. Aisraeli anachulusa kulira mpaka na kuima. Mulungu kuchita kumuuza Mose kwa kalipira Exodus 14 ndi 15. Mulungu kwa kalipira chifukwa chani mukuima? Nyamuka ntini muziyenda. Chifukwa ngakhale mkati mwa mavuto muzikumbukira. Ngakhale mkati mwa mavuto Mulungu amakhala akuperekabe malangizo ake panga mwakuti. Amakhala akuperekabe uphungu wake mkati mwa mavuto. Amakhala akukukochabe ngakhale mkati mwa mavuto. Isaiah 3 ndi 21. Amakuza khotera uku. Komano ngati iwe wachulusa kulira, ngati wachulusa misozi m'maso, ngati wachulusa kukhumudwa, sumva zimene zija. Mayi wina atu anali ndi mamuna ake mu ndege. Mamuna ndi amene amayendesa. Kuma ali mwamba choncho atasapa ngono kutera atayamba kukambirana ndi ako airport aja kuna kuti kodi nditere kuti mwakuti mamuna uja anakomoka ndi kumwalira. Mayi anaenda kuitenga ndege. Munthu ena kuti sanaendese ndege. Wazitenga zima headset zija wazika m'mapirikaniro. Ndikumayankhula ndi ako airport kuja. Mamuna anga wamwalira muno. Koma anthu feti kwena kuti titere. Anamuza kuti mayi mtima pansi. Muzimvesera bwinobwino tizikuuzani zopanga. Ndiye amamuuza pangani chakuti mukuchiona ndikuchiona. Chakuti mukuchiona ndikuchiona. Osakhumudwa, osakwera BP, pangani mwakuti. Koterani uko, pangani chotere. Mpaka na munthu wa mayi anakatera ndi ndege chwi. Akanachulusa kulira mmwambamo onse akanamwalira. Inu ndine tikakhala m'mavuto osamachulusa kulira. Chifukwa chona kuti Mulungu m'mavuto muja amakhala akukuza kuti panga chakuti, apo panga chakuti. Ndiye ungokutika hamaye. Mulungu kulepera iwe hamayo ine. Tiziwa kuti m'mavuto Mulungu amakhala kuti kochabe. Amakhala kutiuza choyenera kupanga pamwe wathu. Vuto lendera kuti ife opulumutsidwa ife timakhala tataya mtima kale. Wataya mtima, wataya chiyembekezo, wakwiya, mupitirira mwezo. Ndikukhumudwa kwa basi. Paulo oyera adanena kuti Mupulani ya Mulungu zitatu izi zisamachoke. Zitatu izi zikwere kumasalira: chikondi, chikhulupiriro, komanso chiyembekezo. Osazitaya zitatu zimene zili mu nthawi ya mavuto. Chikondi zimene zimakuthandiza kunena kuti ubwereremo. Tikangozichosa zimenezi, tikangochosa mavuto amenewa, muzaona kuti pulani ya Mulungu moyo mwathu palibe angaifoilitse. Palibe amene angaifoilitse. Tikangochosa mavuto amenewa, mphamvu ya maloto athu palibe amene angaizimise. Yosefe paja adalota mitolo ya abale yake ikuweramira mtolo wake. Azimwene yake ndikukwiya. Amaziwa mphamvu ya maloto. Ndipo anaziwa kuti uyuyu zitatu kuchitika zimenezi. Anafuna kumuphera maloto ake. Mukuziwa chifukwa chani zinakanika kuti amuphere? Mawu aja kunena kuti Mulungu anali naye. Genesis 39 ndi 2. Mulungu anali naye. Chokhacho ena kuti Mulungu anali naye. Akunena kuti iwowo anangulisa kwa mkulu wa asilikali aku Igupto, Potifar. Koma chauta anali naye. Mukatenga verse 3 ya Genesis 39, akuti bwana wake anaona kuti chauta anali naye Yosefe pakuti ankamkhozesa pa zonse.
mmene Yosefe ananamiziridwa ndi mkazi wa Potifara kuti amafuna kumugwiririra zinthu zaipa, koma mawu aja pa verse 21 akubwereza koma chauta anali naye Yosefeyo. Ali ndende muja verse 23 akunenanso kuti chauta anali naye. Abale anzanga, kukhala ndi Mulungu ndi dilu. Kuti Mulungu akakhala nawe, Mulungu akamayenda nawe, chokhacho kuti Mulungu ali nawe, Mulungu akuyenda nawe, ndi chinthu chofunikira kopsa pa moyo wathu. Kodi chauta akakhala nawe chimachitika ndi chani? Iniyo nchifukwa ifeyo mu mpingo mwathu nthawi zonse timanena kuti Ambuye akhale nanu. Ambuye akhale nanu. Supita kuchali chinthu kubwerako osawuzidwa kuti Ambuye akhale nanu. Mawu amene aja ndi mawu amtengo wapatali. Ambuye akhale nanu. Chauta akakhala nawe, palibe chimene chingafoire pa moyo wako. Muone kuti maonena kuti Ambuye akhale naye anali naye Yosefe akubwera pa nthawi zimene iye anali m'mavuto. Akubwera pa nthawi zimene iye anali m'mavuto, ndipo mawu amenewo akuyenda kumabwera pa nthawi imene inunso muli mavuto, kukulimbisani kuti Mulungu ali nanu. Emmanuel ndiye zina laketu. Ngati munayamba mwayenda ndi Mulungu mwa serious, mundivomereza kuti Mulungu samadusisa anake mutala. Mulungu sadusisa anake mutala. Ngati mmansata Mulungu mogwirizana nani kuti Mulungu sasankha podusa. Sasankha podusa. Kaya ndi paminga amakugwira tiye, amafuna unkhulupirire, ndipo ukankhulupirira umadusa. Salerera anake pa chilolo Mulungu ayi. Kaya ndi mmapita makuyendesa, ameneyo ndiye Mulungu. Mulungu saopa ndipo sasankha podusa ndi mapulani yake, chifukwa amatha kugwiritsa ntchito ngakhale udani kuti akweze anake. Amatha kugwiritsa ntchito kuipa mtima kwa anthu ena kuti apezere anake malo aulemu. Iniyo taonani, Yosefe anali mwana wa mmuzi amene anali asanafuzirepo ntchito, ndipo ndikuyika ngati akanalembedwapo ntchito moyo mwake. Koma poyenda ndi Mulungu, Yosefe anakapezeka kuti chifukwa cha chidani cha azichimwene yake, wakapezeka kuti walembedwa ntchito m'nyumba mwa Potifara. Akuyang'anira zonse nyumba moja. Ntchito yopanda ma interview, ntchito yosachita apply, koma chidani ndi inali application letter yake ndikumpezesa malo m'nyumba mwa Potifara. Udani wa abale yake unali ngati interview yokamfikisa ku ntchito ya pamwamba. Wapita kwa Potifara, ndiye wayamba ntchito. Mkazi wake akunsilira, Yosefe ugone nane. Yosefe anali ndi ma disadvantage onse. Malo anali Yosefe anali malo oyipa, ndi wantchito. Akunena zimenezo ndi bwana ake Adona. Danger imene. Chachiwiri, Yosefe ndi mamuna. Akumuyitanirayo ndi mkazi. Ife tinazola kuna kuti mkazi ndi amene amakana, amuna sana zoleze kukana. Danger. Ndezi chatemena kuti Satana amakukonzera malo woti iweyo ukodwe bebasi. Akuti mayi uja amamuuza zimenezi siku ndi siku. Siku ndi siku. Iniyo mukuziwa kuti Satana amagwiritsa ntchito kubwereza uthenga wake kuti iniyo muuzolowere kena kuoneke ngati wabwino. Ndinakambaponso zimenezi nthawi ya COVID ija. Kuti pali mauthenga ena ake anthu amabwereza kwabwereza akopseza mobwereza mpaka kenako amakhala ngati akufola. Umazango chilandira chinthu chicha. Munthu atakhala kuti wakulembera aganyo ena kuti uyu siku lina lonse ndizimulalatira ndizimutu kana ndizipakabwa kulima kuti chimene chiche chimakhala kuti chalowa mwaiwe pang'ono. Ndi style imene Satana amayikonda kwa basi. Ndipo ndimene mkazi wa Potifara apa amayigwiritsa ntchito. Siku lina lililonse kukangocha Yosefe tiye, kukangocha Yosefe tiye, kukangocha Yosefe ndiye akunena kuti chifukwa kuti Mulungu anali naye anakwanisa kupirira. Samalabadirako.
ndiye akuti linafika no usiku lonena kuti aliyense palibe, antchitonse palibe, asalapo awiriwiri. Apatu pamene Davide anagwa, mukukumbukira Davide anagwa, anthu onse anatapita ku nkhondo, analatasalapo yekha pakhomopo, kumakayendayenda waona mzimayi nasamba, Davide sanapulumuke. Yosefe zikumuchitikira zomwezo, antchitonse palibe, abwana ake palibe, wasala iye ndi Adona akumuza kuti tiye, kenakonso ndikumumbwa ndira mbwandi ndikugwira ulendo naye kuchipinda. Akanakala antchito aja athu akanangoti uyu wachita kundiyitanira iye lapo ndalamphawi, koma ayi